Cek. mempersiapkan hati kita dalam saat teduh kita. Kita mau menghadap Tuhan. Kita mau berkata bahwa ketika kita menghadap Tuhan, kita merasa tenang. Karena Tuhanlah yang menenangkan hati kita, menenangkan jiwa kita, pikiran kita. Hari ini kita mau beribadah, menghadap Tuhan. Kita mau tinggalkan semua beban, pikiran-pikiran yang mengganggu. Kita mau datang, kita mau fokus ke hadirat Tuhan. Kita mau katakan, "Tenanglah kini hatiku." Tenanglah kini hatiku, Tuhan memimpin langkahku. Di tiap saat dan kerja, tetap kurasa tangan-Nya. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Kita mau nyanyikan lagu ini. Sekali lagi kita mau angkat pujian ini, ayat kedua, kita nyanyikan bersama. Di malam yang gelap benar, kita mati dan segar. Di taufan dan di laut tenang, tetap tanganku dipegang. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Tuhanlah yang membimbingku. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang terus, tanganku dipegang terus. Tanganku dipegang terus. Selamat beribadah. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Kentisik nari si benai me kebaktinta, mari sipesikap ukur ras pusuhta, ipindoken kami alu mehamat asa bancina alat komunikasi si nonaktifken. Guna menyambut barisan prosesi, alu mehamat mari radu ras kita kerina tedis. perpulungen banci kundul mulihi. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanan momo Minggu tanggal 1 Februari 2026, GBKP Runggun Bogor Barat. Bidang koinonia. Moria, PA Moria gabungen ilakoken i bas wari Minggu tanggal 8 Februari 2026, jam 10 WIB, seh asa dung, ingan pulung i rumah keluarga Pertua Bapa Lapanya Tarigan. Pembicara Pendeta Melda Beru Tarigan. Tuan rumah pengurus Moria Runggun. Permata. Si pertama, akan dilaksanakan perpulungen Permata Klasis Jakarta Kalimantan pada tanggal 7 Februari 2026 di GBKP Runggun Depok. Bagi Permata, silahkan mendaftarkan namanya di WAG Permata. Si peduaken, akan dilaksanakan PA Permata tanggal 8 Februari 2026, pukul 12 WIB di Gereja GBKP Bogor Barat. Mari sama-sama untuk mengingatkan anak dan teman-teman kita untuk ikut hadir. Info lebih jelasnya akan di-share di WAG Permata. Si peteluken, sudah terpilih tim pekerja Mahanaim pada tanggal 25 Desember 2025 yang beranggotakan satu, Juan Diki Agustinus Sukatendel. Dua, Dipa Putri Priscilia Beru Surbakti. Tiga, Clara Margareta Beru Sitepu. Sudah terbentuk panitia Paskah GBKP Bogor Barat tahun 2026 dengan susunan kepanitiaan terlampir. Saitun. PA Saitun si pemena ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 5 Februari 2026, jam 9.30 WIB. Tuan rumah pengurus Saitun, ingan pulung Saung Mamre GBKP. Penyimpul Pendeta Melda Beru Tarigan. Enda iarapken kal kerina kehadiran anggota Saitun gelah banci kita ras pulung i bas pendalaman Alkitab enda. PWG, pelajaran katekisasi imulai i bas tanggal 8 Maret 2026. Man anak-anakta si ateta mengikuti pelajaran katekisasi, enda banci mendaftar ku seksi PWG, diaken Bapa Abram Ginting. KKR, dibuka pendaftaran beasiswa musik KKR Bogor Barat, dimulai dari tanggal 30 Januari 2026 sampai dengan tanggal 6 Februari 2026 untuk tiga anak kelas tanggung remaja, maksimal dua SMP. Pilihan alat musik, gitar atau piano. Seleksi dalam wawancara dan praktek dilakukan pada tanggal 8 Februari 2026 di gereja. Bagi yang berminat dapat menghubungi Kak Dipa, nomor WA terlampir. Silanjutken ku bidang diakonia, karitatif. Enggo idilo Dibata turang seninanta, Bapa Eni Ginting, Sektor Salabenda, i bas wari Selasa tanggal 27 Januari 2026 i RSUD Cibinong, janah enggo ikuburken i bas wari Kamis tanggal 29 Januari 2026 i TPU Tonjong Bogor. Kebaktian ngapuli ras mereken kata pergegeh ku keluarga Bapa Gepanda Tarigan, Sektor Cimanggu, ilakoken i bas wari Rabu enda, tanggal 4 Februari 2026, jam 19.30 WIB i Gereja GBKP Bogor Barat. Renungen ibabai Pendeta Melda Beru Tarigan, si ngerana mewakili runggunta Pertua Bapa Daren Tarigan, mewakili kategorial KKR. Kesehatan. Aksi donor darah ilakoken i bas wari Minggu, 8 Februari 2026, tanggal ulihi kami jam 9 seh 12 WIB, ingan i ruang sermon Bogor Barat. Iharapken partisipasi kerina jemaat. Pendaftaran banci i bas WA Group Warga Bogor Barat, bage pe ku bas WA Group sektor PJJ masing-masing. Syarat donor darah antara lain sehat jasmani dan rohani, usia 17 sampai 65 tahun, minimal 12 minggu atau 3 bulan dari donor darah terakhir. Kemudian persiapan sebelum donor darah, antara lain, sebaiknya cukup tidur malam sebelum donor darah, sarapan atau makan terlebih dahulu, tidak mengkonsumsi obat selama 3 hari sebelumnya. Siterusken ku bidang marturia, PRT. Pembekalan tim PRT ilakoken i bas wari Rabu, tanggal 4 Februari 2026, jam 9.30 WIB, i ruang sermon Bogor Barat. Pembicara Pendeta Melda Tarigan, tema mengupdate pemahaman tim PRT akan esensi perkunjungan. Bendahara. Minggu enda ibahan kolekte khusus guna mendukung program pelayanan kategorial. Mari kita ersikap ras ikut muat bagin. Ermulia gelar Tuhanta Jesus Kristus. Sekretariat. Enggo pindah keanggotaan, pindah keluar, i GBKP Runggun Bogor Barat nari, ku GBKP Runggun Pekanbaru. Anakta Permata, Enriski Eprata, Beru Sukatendel. Enggo pindah keanggotaan, pindah keluar i GBKP Runggun Bogor Barat nari, ku GBKP Runggun Raya. Anakta Permata, Anjeli Melanisari, Beru Tarigan. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngucapken selamat ulang tahun periode tanggal 26 Januari seh ku tanggal 1 Februari 2026. Gelar-gelarna tersenai bas warta jemaat enda. Ras GBKP Runggun Bogor Barat ngucapken selamat ulang tahun perjabun periode tanggal 26 Januari seh ku tanggal 1 Februari 2026, enda pe gelarna terlampir i bas warta jemaat. Seh jenda momonta, untuk kelengkapen momo, banci kari si oge i bas WA grup warga jemaat GBKP Bogor Barat. Senina ras turang, man bandu kam si sekali enda kebaktin i bas gereja enda, ipindo kami alu mehamat banci kam reh ku lebe enda guna petandaken dirindu. Mari sinehen kaus kumuhunta ntah lit si mbaru denga enda. Adi la lit, masuk kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina wari si pepitupuluken sope Paskah. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget paksa-paksa i ja Tuhan Jesus ngalaken percuban rikut pe erbage-bage kiniseran i bas Ia ngelai i bas doni enda. Si inget kerna uga Jesus icubai Iblis i padang gurun. Jesus tetap menang i bas kerina percuban. E maka, marilah kita muji ras pebadiaken Dibata i bas kebaktinta enda, segelah kita ipengasupNa naluken kerina percuban i bas kegeluhenta. Mari radu ras kita tedis, sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 325 ayat 1, 2 ras si peteluken. Tuhan i tengah-tengahta, reken pasu-pasuNa, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Usikenlah min kesahndu, temani geluh kami, gelah kami pimbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reriahna ukurta, ertenengna pertendinta, erdamena pusuhta. Usikenlah min kesahndu, temani geluh kami, gelah kami pimbarui, kerina jadi mehuli. Ertatapna me ukurta, nehken sura-suraNa, biarna la kap lupa, ermulia Tuhanta. Usikenlah min kesahndu, temani geluh kami, gelah kami pimbarui, kerina jadi mehuli. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh guna ngalaken perbeben geluh. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali peberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, invokasio, ibuat arah Juna 2 ayat 9. Tapi aku kuendepken kap puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken. Sebab i bas kam nari kap rehna keselamaten Tuhan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu rende, KEE 187 ayat 1 ras 3, Gegeh Kuasa Kesah Si Badia. Perpulungen banci kam kundul. Masuk kita ku responsoria si pemena, berita kerna keleng ate Tuhan ibuat arah Matius 22 ayat 37 seh 40. Jesus enggo naluken kerina percuban guna engkelini manusia i bas kuasa dosa nari. E maka, gelah kita tetap menang i bas Kristus, nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda kap. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas kiniegengenndu ngalaken percuban. Kam me Dibata si meteruk ukur, la Kam ngukurken dirindu saja, gelah kami terkelin. Sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa alu ngendeken KE 421 ayat 1, 2 ras 3. Sipujilah Dibata. Sipujilah Dibata, pebelitkenlah gelarNa, kataken bujur bas kerina paksa. Senang ntah susah, kataken bujur. Dibata i bas kegeluhenta, ula bana begi katana, kai pe si sura enggo lebe tehna. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si lepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit mehamat i lebe-lebena. Mehagalah Dibata, iakap si badia, sembah pujinta man baNa saja. Peganjang Ia bas binasana. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si lepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit mehamat i lebe-lebena. Pengakun kerna kinilangasupen ndalanken kegeluhen si mbaru. Turang ras senina, kenca siidah keleng ate Jesus i bas ngalaken percuban, marilah siorati pusuhta, kerna kinigenggenenta i bas ngikut Jesus. Masuk kita ku bas paksa teneng. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata. Nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi ipegermetken kami perdalanen geluh kami, megati kami la megenggeng dingen setia, bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban. Megati kami la ngasup erkorban guna kiniulin teman kami, bagi Kam erkorban guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa. Bagi biri-biri si enggo lalar, bene kami i bas ngayaki sura-sura kami. Lanai kami metunggung ngaloken keleng ateNdu. Alemilah kami, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa idur Dibata nari, dingen mpegegehi kita alu radu ras kita rende i bas KE 393 ayat 1, 2, ras 3, "Surga nari aku itatapNdu." perpulungen ipindo kami kam tedis. Padan Dibata guna ndalani kegeluhen si mbaru. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap, la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18. E maka sipuji Tuhan i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta alu ngendeken KE 402 ayat 1, 2 ras 3, perban kekelengenndu. Perban kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mamur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenndu, ibabaindu dalanku, ku dalan kesenangen, gelah aku terkelin. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenndu, jadikenndu geluhku meherga ras erguna, desken batu permata. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perpulungen banci kam kundul. Sidengkehken sada pujin man Tuhan arah Mamre alu judul Mamre Datanglah Padanya. Man Mamre ipersilahken kami. di saat langkah kami melemah dan hati kami letih oleh dunia. Kami datang bukan karena kami kuat, tetapi karena kasih-Mu memanggil. Di hadapan-Mu beban dilepaskan, luka disembuhkan, dan jiwa menemukan rumahnya kembali. Terima kasih, Tuhan Yesus, atas kebaikan-Mu. Terpujilah Tuhan, arah lagu si enggo ibereken Mamre nari, gelar Tuhan termulia. Masuk kita pengogen Kata Dibata bagian si pemena, ibuat arah Jeremia 10 ayat 17 seh 25. Sibuka Pustaka Si Badianta, arah Jeremia 10 ayat 17 seh 25, enda silakoken kari secara responsoria, aku kari si ngoge ayat ganjil, kam kari perpulungen ayat genap. Jeremia 10 ayat 17 seh 25, paksa pembuangen reh me. Imulai ayat 17. O kalak Jerusalem, kam enggo ikepung, pepulunglah erta-ertandu. Ipelawes Tuhan kam i bas negeri enda nari, iperentahNa kam sebagai sekalak pe lanai lit tading. Tuhan kap si ngerana. Nderkuh kalak Jerusalem nina, "Andiko kelekna luka kami. Ugah kami lanai banci malem, iakap kami mbarenda ngasup denga kami nahankenca." Enggo meruntuh kal taneh kami, lina-lina enggo petep, anak-anak kami enggo keri kerina emas. Lanai lit si tading emas enda, lanai lit si nangkepken kire-kire. Ningku njabapsa, "Pemimpin kami motu kap, la ipindona penegu-negu Tuhan. E me sebabna ia guling dingen bangsa kami enggo merap." Dungkahkenlah enggo seh berita, sora batu utara, unta si berin arah negeri utara nari. Tenterana reh Juda gelah jadi gurun pasir, jadi ingan tading serigala. Kueteh. Haleluya, haleluya, Kekelengen Tuhan, sope lenga kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si mada kegeluhen, kami bujur Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu alu kesehaten, keriahen ukur si simpar, si igejapken kami wari si sendah Bapa, enggo kami kerina sempa pulung anak-anakNdu i bas rumah pertoton enda. Ibaba kami diri kami ras ukur kami si enggo sikap, lako ngaloken kataNdu kentisik nari erkelang-kelangken kemahenNdu. Ajari kami alu KesahNdu si Badia Bapa. Gelahna kata si peseh kemahenNdu kentisik nari, ngasup kami ngangkaisa, terlebih-lebih pe ngasup kami ndalankenca i bas geluh kami sekalak-sekalak. Kemahen Tuhan, si pakekenNdu pe wari enda, guna nuriken kerna kataNdu man kami kerina. Kam ka si ngajari ia, Bapa, gelahna kata enda pe banci alu tangkas ras mehuli ipesehna man kerina perpulungen Tuhan. Erkuasa Kam i bas ruangen enda, Tuhan, i bas diri kami sekalak-sekalak, dan biarlah hari ini dan saat ini waktu kami hanya untuk Tuhan saja. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah. Ibuat i bas perikop pembacaanta, i bas kitab Matius, mari ras-ras sibuka pustakanta. Kitab Matius 10 ayat 16 seh ayat 25. Enda iogeken kami secara tunggal, ras-ras kita mpepayosa i bas pustakanta sekalak-sekalak. Matius 10 ayat 16 seh ayat 25 nina bagenda. Kiniseran si nandangi reh. Begikenlah, kam Kusuruh bagi biri-biri ku tengah-tengah serigala. E maka kam arus cerdik bagi nipe janah lemah lembut bagi nderapati. Metengetlah, sabap nandangi lit me kalak si nangkap kam. Ibabana kam ku pengadilen agama janah iligasna kam i bas rumah-rumah pertoton. Iaduken kalak me kam si erkuasa ras man raja-raja erkite-kiteken Aku. Alu bage banci iturikenndu Berita Si Meriah man si erkuasa ras raja-raja e bage pe man si labo kalak Jahudi. Sanga kam ibaba ku pengadilen e, ola aru atendu kerna kai pe ras uga arus ikatakenndu. Sabap i bas paksa si e, Dibata mpetangkas bandu kai si man turinkenndu. Kata-kata si ibelaskenndu e labo kata-katandu, tapi Kesah Bapandu nge si ngerana i bas kam. Kalak si sembuyak ngendesken sembuyakna pagi gelah ibunuh. Bapa pe bage nandangi anakna. Anak ngelawan orang tuana pagi, janah ngendeskenca gelah ibunuh. Segat pagi ate kalak kerina man bandu erkite-kiteken Aku. Tapi kalak si megenggeng seh ku kedungenna terkelin kam. Adi i bas sada kuta isiksa kalak kam, lompatlah ku kuta si deban. Inget, ope denga serser isiarindu kuta-kuta Israel. Enggo reh Aku, Anak Dibata si isuruh Dibata. Labo lit murid ganjangen asangken guruna, labo lit suruh-suruhen belinen asangken tuanna. Cukup min iakap murid, adi enggo bali ia ras guruna, janah suruh-suruhen enggo bali ras tuanna. Adi tuan rumah igelari Balsebul, apai denga ka isi jabuna? Seh jendam pengogenta. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda si seh man banta, temanta emkap metenget nandangi si nangkap kita. Dari dua perikop pembacaanta, kitab Jeremia dan juga kitab Injil Matius si enggo ndai siogeken kita ras-ras. E makana sope lenga ibenaken kami lit sada pantun, Aloindu kari ya. Soalna latih kal aku enda ngukurisa enda bage. Dalan-dalan ku Bunuraya. Cakep. Lo persungkun uga kam makana Bunuraya man pandita buka ngari bai maksudku. Baba luah man kade-kadenta. Cakep. Selamat pagi man banta kerina. Mejuah-juah kula ras tendinta. Maka mejuah-juah nge kerina kula ras tendinta enda. Sebabna perikop pembacaanta wari si sendah memang sangat menekankan bagaimana pentingna sehat secara tendi untuk tetap bisa bertahan di tengah-tengah gelombang kegeluhen. Karena teks kita hari ini jelas sekali merupakan satu nubuat hari ban lembu e biri-biri e bagi ia. Tapi ternyata pengutusan yang disampaikan oleh Yesus kepada murid-muridnya bukan ke tengah-tengah lingkungan yang nyaman, tapi ku tengah-tengah lingkungan yang menyeramkan. Seramen ngasang beru Ginting. Me bage, saja ngencang tek ngaku kalak Bogor enda enggo melala nge lulus man beru Ginting, me bage ya. Makana sehat denga nge kula ras tendina kerinana. Ke tempat yang menyeramkan ya, bukan ke tempat yang menyenangkan, tetapi ke tempat yang menyeramkan. Dan para murid diutus ke sana untuk melanjutkan misi. Jadi, la ngadi berita e ialoken kerina suruh-suruhen, tetapi arus ipeseh. Dan mereka harus berhadapan dengan serigala, bagi uga biri-biri si melemuk berhadapan dengan serigala yang sangat menakutkan. Tetapi kai nina Tuhan dalam perikop berikutnya? Sekalipun mungkin kam akan diutus bagi biri-biri ku tengah-tengah serigala. Tapi ada nasihat praktis yang disampaikan oleh Yesus pada waktu itu. E maka kai nina, aminna pe bage arus kam cerdik bagi nipe, janah lemah lembut bagi nderapati. Aminna pe bage harus kam cerdik bagi nipe, janah lemah lembut bagi nderapati. Mengingatkan tentang bagaimana para murid sekalipun berhadapan dengan serigala yang menakutkan, yang bisa saja akan mengambil nyawa mereka, tapi mereka harus bisa cerdik bagi nipe janah lemah lembut bagi nderapati. Bijaksana, tidak ceroboh, hati-hati, penuh dengan strategi. Ya, labo makana pekpeki saja la turi-turin gitu. Tetapi harus ada strategi, la banci ceroboh, harus bijaksana, melihat waktu yang tepat untuk bisa menaklukkan musuh. Bage pe harus lemah lembut bagi nderapati. Tutus, tulus, berintegritas. E makana nai nina, bage, ngirim surat ate pake merpati nge, me bage ya. Sebabna berintegritas. Adi ku je ningen, ku je ngencang tehna, bage ya. La melala lagu langkahna. La bagi perempo kalak Tarigan, me bage. Kujah ku je, kujah ku je, bage. Tekna dabuh-dabuh ku je kang, gitu dia. Berintegritas dia, setia dia, gitu. Makana ajar-ajar e pe bage kang. Ula karena ka perkuanken aku ndarat dia. Kam ndai pandangindu nari ndu ka ada bage. Makana ajar-ajar e pe arus bage nina. Sekalipun akan ada situasi yang menyeramkan, ada situasi yang menakutkan, tapi engkau harus cerdik bagi nipe. Janah pe, uga kam lemah lembut bagi nderapati. Begitulah caramu menghadapi imbang-imbang e, gitu. Begitulah harus caramu menghadapi situasi yang menakutkan itu. Karena apa nina ndai? Akan ada orang yang menangkap kamu. Akan ada orang yang menangkap kamu. Metengetlah kam, waspadalah, berhati-hatilah. Akan ada orang yang akan menangkap engkau. Ibabana kam ku bas pengadilen. Ibabana kam ku bas pengadilen agama, iligasina kam, iadukenna kam, isiksana kam, dan semua itu terjadi i bas rumah pertoton. Sebenarnya ini agak kontradiksi ya. Karena dalam harapan kita itu sesuatu yang baik itu harus bersumber rehna i bas rumah pertoton nari. Tapi si jadi paksa si la bage nina, justru engkau akan menghadapi penderitaan, metenget kam, imbang-imbangndu e mbue, ibabana kam ku bas pengadilen, iligasina kam, iadukenna kam, isiksana kam i rumah pertoton. Yang sebenarnya kita harapkan itu rumah pertoton itu menjadi tempat perlindungan, tempat kita beroleh kekuatan, tempat kita menemukan teman, tempat kita bisa merasa diterima, tidak merasa sendiri, tempat kita diperlakukan dengan adil. Tapi ketika para murid akan diutus, mereka justru akan mendapatkan banyak sekali penderitaan, diperlakukan dengan tidak adil, dan itu di rumah pertoton. Nah, e makana sedak kel nge kai si arus ialaken ajar-ajar e. Tuhu sangat berat sekali akan apa yang harus dihadapi oleh para murid pada waktu itu. E makana i bas ayat 20 katakenna, "Tupung bage pe pepagi, la perlu aru atendu, sabap kata-kata si ibelaskenndu e pagi arah Kesah Bapandu nge si ngerana i bas kam." Justru nina ndai, i bas paksa si e pagi, iturikenndu Berita Si Meriah man si erkuasa paksa si e. Ya. Ketika mereka mendapatkan penderitaan dan diperlakukan dengan tidak baik, tapi justru kesempatan itu harus menjadi kesempatan terbaik bagi para murid untuk nuriken Berita Si Meriah. Janah la perlu aru atendu kerna apa yang harus engkau katakan, karena justru bukan engkau yang berkata-kata, tapi Kesah Bapandu nge si ngerana i bas kam nari. Dunia tidak akan baik-baik saja. Karena tidak sampai di situlah penderitaan itu akan dihadapi. Tapi terngeri katole ituriken i bas ayat 21 seh i bas ayat 22. Sekalak si ersembuyak ngendesken sembuyakna gelah ibunuh. Bapa pe bage nandangi anakna. Anak ngelawan orang tua janah ngendeskenca gelah ibunuh. Segat ate kalak pagi erkiteken Aku nandangi kam. Tidak cukup hanya penderitaan yang mereka hadapi, iaduken, iligasi, isiksa, gitu ya. Tetapi ternyata lingkungan sekitarnya pun begitu sangat jahat sekali. Dan seolah-olah tidak ada tempat yang baik, tempat yang bisa mereka mendapatkan perlindungan, tempat di mana mereka bisa mendapatkan sedikit keadilan saja. La lit ingan e, karena ternyata lebih mengerikan lagi apa yang terjadi di luar daripada rumah pertoton e. Nah, e makana aminna pe bage nina, megenggenglah kam. Seh ngasa kedungenna terkelin kam. Megenggenglah kam, seh ku kedungenna terkelin kam. Panjang ini nanti semua terjadi. Tapi yakinlah bahwa semua akan berakhir. Oleh sebab itu bertahanlah, setialah, karena semua pasti akan berakhir. Bali bagi kuan-kuan, bagi perputar roda nina kin, me bage. Sanga teruh e dahndu kin kurang ter kin siakap nggeser. Tapi seh nge paksana dahndu, si teruh e pagi ku datas ka nge bagena. Saja ngenca lenga seh kal kari ku datas ena, megenggenglah kam nina, me bagena. Saja ngenca lit ka nina kuan-kuan arah kalak ka, we pendeta. Adi bas teruh e kita man dedehen dahndu taneh si lembut, lumayan ka nge nina. Adi rembang ka kandu batu ka je man bentasen nina. Pas kal kita teruh ne, pas kal kita seh teruh batu man jumpan nina kami bage. Dahndu lebih kal nge sedakna nina kami. Bicara bage pe, labo kari lalap teruh. Sekalipun akan begitu, tambah ka si deban ka pe man dapeten, tidak akan selalu begitu. Karena apa nina, sepakana pagi terkelin kap. Saja ngenca megenggeng kam. Bertahanlah, setialah untuk itu. Karena justru dalam penderitaan itu, engkau sedang memperlihatkan bagaimana kualitas dirimu itu sebagai alat erberita man doni enda. Penderitaan menjadi alat erberita man doni enda. Me e nge rusur si erbahansa megegeh kata si peseh kita e man temanta, si sangana ngenanami perbeben bas geluhna. Ketika justru kita sudah mengalami hal itu, kata-kata kita itu bisa berkuasa untuk bisa menguatkan temanta yang juga mengalami pergumulan. Langa idahndu langa pernah inanami kiniseran e. Kam ke kinindu lang nina temanta bas pusuna saja, we, we, nina saja me bage ya. Lang bas pusuna banci saja nina, kam ke kinindu lang teman nina be. Tapi adi enggo tatapna kita juga sudah mengalami hal yang sama. Tidak hanya kepalanya yang mengangguk, tapi hatinya pun mengaminkan kai si kataken kita e. Nah, e makana tentu persinget enda pe man ajar-ajar ngataken bahwa ternyata untuk menjadi ajar-ajar e diutus untuk menyampaikan berita si meriah e, untuk menyatakan terang yang sudah kita terima dalam kehidupan kita itu, butuh sebuah kesetiaan dan juga sebuah ketahanan menghadapi erbagai-bagai situasi kegeluhenta. La kin banci sikap-sikap saja man dapeten ninta. Gelahna banci erterusen ukurta e guna nuriken berita si meriah e, tidak jadi jaminan juga kenyamanan itu akan selalu membuat kita setia kepada Tuhan. Perikop pembacaan kita yang pertama dari kitab Jeremia 10 ayat 17 sampai 25. Justru Yerusalem dihancurkan di tengah-tengah mereka menghadapi kenyamanan hidupnya. Ya. Justru nubuatan tentang penghukuman itu disampaikan ketika Yerusalem sangat bangga dengan apa yang mereka miliki pada waktu itu. Tetapi kai? Ternyata kenyamanan hidup itu tidak membuat mereka selalu setia kepada Tuhan. Mereka melakukan penyembahan-penyembahan si la payo. Lagu langkah la mehuli, erkiteken enggo beluh kal akapna bana, enggo jago akapna bana, enggo megegeh akapna bana, tempa-tempa kerina si i bas geluhna emkap erkiteken gegehna, dan mereka tidak merasakan perlu pertolongan Tuhan. Tapi nubuatan tentang penghukuman mengatakan, nasibndu e labo itentuken manusia, tapi nasibndu kegeluhen e itentuken Dibata. Nah, ini juga menjadi motivasi bagi kita semua, bahwa ternyata hidup kita ini hanya tergantung dari apa yang Tuhan tentukan terjadi dalam hidup kita. Kai pe keberadaanta. Jadi artinya kenyamanan tidak selalu menjamin kita bisa setia kepada Tuhan. Tapi justru perikop pembacaan kita yang pertama memperlihatkan kenyamanan menjadi jalan bagi Yerusalem untuk tidak setia kepada Tuhan. Nah, e maka kekelengen Tuhan, arah temanta wari si sendah metenget nandangi si nangkap kam, ngataken man banta kai pe banci jadi imbangta. Kai pe banci jadi musuh si nangkap kita. Tidak hanya soal penderitaan, kenyamanan hidup juga bisa menjadi musuh dalam hidup kita. Tidak hanya penolakan dari orang lain, tapi bahkan mungkin diri kita sendiri, ego kita sendiri pun bisa menjadi musuh terbesar yang harus terlebih dahulu kita taklukkan supaya kita bisa menjadi orang yang setia kepada Tuhan. Nah, me bage ya. Enda enggo mulai kita mbenaken minggu-minggu pelayanan kita ya. Mulai kita PJJ, PA Saitun, Moria, Mamre, Permata, semuanya. Ya. Uga kita banci menaklukkan situasi e untuk tetap setia kepada Tuhan. Ula kari, udan kari, ih, kam kalak kam PJJ, udan ninta me bage ya. Tempa-tempa kita menormalisasi benar nggak PJJ kalau hujan gitu dia. Enggo Bogor enda, aduh, kota hujan kan, kata warga nula udan. Makana bagi lagu lah memang bage. Sedia payung sebelum hujan, nina bage. Sediakanlah payungta sebelum hujan. Jangan nanti udan tempa-tempa menormalisasi, benar nggak PJJ lah soal, la PJJ adi udan gitu ya. Ini menaklukkan kenyamanan ego si lit i bas dirinta. Ya. Belum lagi penolakan-penolakan orang-orang di sekitar kita. Tapi ternyata musuh terbesar itu memang selalu datang dari diri kita. Kininggitenta, kesetiaan kita, kemampuan kita bertahan dalam situasi yang tidak baik. Keras kepala kita, mekengta e, la begiken ajar e. Dan itu semua harus diakhiri dengan pertobatan. Karena apa? Perikop pembacaan kita yang pertama mengatakan, bangsa Israel, Jerusalem yang tangguh, yang kuat itu, yang terkenal itu, ternyata juga harus masuk dalam pertobatan untuk melepaskan dirinya dari penghukuman. Tapi kai, la begikenna ise pe ngerana. Sehingga hukumen Tuhan e, paksa pembuangen e, reh me nina. Jadi tentu ini mengingatkan kita kembali bagaimana kita sebagai ajar-ajar, murid-murid Tuhan, anak-anak Tuhan yang sudah menerima terang, yang kita rayakan dalam liturgi Epipanias kita, yang mengatakan bahwa terang itu sudah menjadi bagian dalam hidup kita. Sehingga dia tidak hanya di luar, tapi kita adalah terang itu. Dan saat ini kita diutus untuk menyatakan terang itu kepada dunia ini. Sekalipun mungkin yang kita hadapi itu sangat menyeramkan dan menakutkan. Tapi kai nina ndai, ada hal-hal yang harus kita pertahankan di dalam hidup. Emkap menjadi ajar-ajar anak-anak Dibata e yang melakukan misi dengan kesetiaan dan juga dengan ketahanan. Menjaga kemurnian hati untuk hanya fokus kepada apa yang menyenangkan hati Tuhan. Sekalipun mungkin di sekitar ini sangat menyeramkan, tetapi dengan fokusnya kita kepada tujuan kita menyenangkan hati Tuhan dan kesetiaan kita untuk melakukan apa yang diperintahkan Tuhan, maka semua itu tidak akan mempengaruhi kualitas diri kita. Nah, e makana dahndu kin mon perlu kang kita bagi bunga kamboja, me bage. Adi nina genduari dah lit kuan-kuanna, adi beru Tarigan, bunga mawar, nina me bage. Lau pedah pergedang-gedang kel, iya aku. Si rusur tambah-tambah ia kak makana enggo rusur salah, nina. Mawaras nina kak. La ndia mawaras ni, mawar ningku me bage. Beru Tarigan bunga mawar, enggo titik, bage saja. Mon kita nggak harus nambah-nambah supaya turah perubatan, gitu ya. Bunga mawar, mijile. Tatap nu juga beru Tarigan si lit bas gedung gereja ente, mijile kerinana. Mijilai kerina, mijilai. Ya. Mijile, cantik ya. Berseri-seri ayona, gitu ya. Adi mekar kencang ya dandu, senyum kencang ya dandu, andiko, andiko, kencang mama itinge, tungtung kerinana, gitu ya. Adi beru Ginting bunga kamboja nina. Gua kakin bunga kamboja te ku kami bagi ya. La beluh-beluhen, ih bunga kamboja ternukin pandita ugana. Gua ningku. Japa pe turah nina. Ih, kupergermetken ka. Memang bagi kaki sampetken pe bas parik-parik abder. Sitik kel ngejel dan ngan tanahna celnat turah. Iya. Tama bas pot pe turah gitu ya. Nci bas deher-deher lau pe turah gitu kan. Si ngerina kai kapndu, bas kuburen pe turah. Me bage kapndu, melaken perdiateken bas kuburen melala bunga kamboja. Lantamandu bunga mawar jadi pagi enggo meram ngat-ngat kambing bage. Bas kuburen pe turah. Oh, iya, kepeken me. Nci tandukin pandita nina, gua ningku ga. Adi enggo erbunga kencang ia nina. Erbunga tena lalap nina. Oh, we me adi kencang. Enggo mulai tena tawa, tetawa tena lalap perngadi-ngadi. Oh, ya me. Apalagi akapndu musim perlego nina. Seh kal buena bungana nina. Is, aku malem kang ateku senge bage nina handai. Ih, aku kape ateku ka begini. Begitulah harusnya para murid-murid itu gitu. Artinya dalam segala kondisi keberadaan kita harus bertahan. Harus bertahan. Kai pe keberadaanta. Walaupun sekarang dalam situasi susah, ingatlah tidak selalu susah. Labo lalap kari kiniseran e leket bas geluhta lang. Ia pe dongkel ngakapna di bas kita lang. Dongkel ngakapna bage ia. Akapndu la diatei me bage ia. Me, ndai enggo kap lewat deh tahun uji, laweslah kita darami kam angsa si deban nina. Kalaupun dalam kondisi sekarang kita dalam keadaan yang nyaman, jangan pula sombong. Jangan pula merasa diri paling hebat. Jangan pula mengabaikan peringatan, mengabaikan teguran, merasa diri sudah lebih dibandingkan yang lain. Hati-hati, justru pada waktu itu iblis sedang mengintip kita. Ketika ego kita, kesombongan kita mulai tumbuh, itu yang akan membuat kita menjadi mangsa yang sangat empuk. Seh makana banci imbang-imbangta mesukah akapna guna ndabuhken kita. Me bage. Lang coba kami contoh ya, jurgak kam lalap erdalan kudarta. Batu e pe labo idahndu bage me ya, jurgak kam lalap bage ya. Lang cobaken song tatap ku teruh. Jurgak pe, jurgak sitik-sitik saja. Encinen ka ku teruh dahndu ke. Batu e pe idahndu nge. Jurgak kam nahe jelma e pe labo idahndu je bage maksudna. Me ngom jurembat ngem kari bage maksudku. Nah, begitulah ternyata hidup dalam kenyamanan itu tidak selalu juga harus membuat kita merasa diri kita paling oke. Enggak. Tapi justru itu bisa menjadi kesempatan bagi iblis imbang-imbangta e guna nangkap kita. Tetapi yang mau disampaikan hari ini kepada kita adalah seorang murid itu harus tetap bertahan. Ini adalah Minggu Septuagesima, 70 hari menjelang Paskah. Mengingatkan kita bagaimana perjalanan Yesus menghadapi penderitaan. Apa yang kita alami saat ini tidaklah melebihi dari apa yang dialami oleh Yesus. Sebagaimana diungkapkan dalam teks kita, labo banci lebihen guru ngasangken ajar-ajar, labo banci lebihen suruh-suruhen ngasangken tuanna. Cukuplah bali saja, tapi tidak akan sama. Nah, e maka kekelengen Tuhan, dalam Minggu Septuagesima ini mengingatkan kita, karakter kesetiaan itu, bertahan dalam segala kondisi itu, harus menjadi bagian yang kita tempa dalam hidup kita. Karena perjalanan hidup ini selalu menghadapi erbagai-bagai imbang-imbang yang tidak terlihat, yang juga terlihat, yang tempa-tempa baik, tapi yang bisa saja tampil dalam rupa yang buruk seperti serigala tadi. Nah, tapi apapun itu, alu metenget mbabai kita ngasup erjaga-jaga. Alu metenget mbereken man banta kepentaren untuk berhati-hati menjalani hidup kita, supaya hidup kita ini hanya terarah untuk melakukan apa yang berkenan bagi Tuhan saja. Tuhan Yesus memberkati kita dan memampukan kita untuk melakukannya.